Pessoal, muito boa tarde, muito boa noite. Já está ali para aquela análise de abertura de candidatura de Nuias à presidência de PAICV, uma eleição interna. E esse vídeo ali é a verdade das inverdades de Nuias Silva, candidato a PAICV. Gente, nós bata compartilha, nós bata compartilha primeiro, porque já também fala verdade de mentira papiado na abertura de sua candidatura. Gente, eu sinto a vontade, nós pode compartilhar, nós chama o mundo, porque você também fala com calma, mas sem fadiga, passo para passo, para não entender esse malabarismo, agenda criado para presidente de PAICV Rui Semedo, para presidente José Maria Neves e também para Cristina Fontes e vice-presidente de PAICV Nuias Silva, presidente de Câmara de São Filipe. Hoje também mostra-nos prova claro de o que é papia, porque sabemos interpreta o que ele é papia, ok? Nós compartilha, gente, eu sinto vontade. Nós bata compartilha, nós bata compartilha. Chama minis, chama minis, chama minis. Mocheu alguém, fica te mandando mensagem, tá falando, é para quando, Alex? Já se fadiga, já se fadiga. Tem alguém que cobra também, já bloqueou um monte de alguém, gente. Já bloqueou um monte de alguém de que uma publicidade ali que faz, alguém está insultando, está cobrando. Quer dizer, é tudo traumatizado com o povo de Cabo Verde para Moquia Francisco. Gente, eles compartilhem, eles compartilhem, eles compartilhem. Todo mundo para compartilhar. Para uma ordem na fase igual ali de compartilha. Eu chamo, bata compartilha. Todo mundo chama ministro, chama ministro, gente, chama ministro, chama ministro. Chama ministro, chama ministro. Bem mostra-nos o que Nuias fala. E quando no que união na partido, nunca bucata papia em verdade para a união. Desonestidade nunca que te une alguém. Nem se dois alguém, abo dois alguém mentiroso, esta acaba te briga no futuro. Esses dois amigos, mas esta acaba te briga por quê? Porque desonestidade te leva a divergência. Então, gente, nós bata compartilha. E antes de começar a live, tem umas coisas aqui para um papel primeiro, que é para alguém poder entender. Tudo alguém compartilha, para tudo alguém, para todo mundo compartilha. Para todo mundo compartilha, todo mundo para compartilha que é live, gente. Para todo mundo compartilha esse live ali, para ficar bem claro, chamando ele para Francisco, por causa... Francisco é quem é nosso colega. Francisco é que colega de político de sistema. Gente, nós compartilha, chama ministro, mas sabe mostra nós nuias, tá fala o inverdade. A mim sabe mostra nós verdade da inverdade que Nuias Silva fala. Nós manda também para Nuias. Nós tag seu nome para loja, para moja, manda para tudo página, para tudo alguém. Nós chama Nuias para bem moja. Nuias não tá considerado como segundo Abraão Vicente. A mesma filosofia de Abraão Vicente. E já deixa os que antes de começar a live, chama meninos, chama meninos. Para tudo alguém escreve nome de alguém, para chama alguém. Por causa, a nome se luta para salvar Cabo Verde. Para chama meninos primeiro, para mim interpreta, para que bem põe live duas vezes. Gente, para chama meninos, chama meninos, chama meninos. Não escreve nome de alguém, não escreve nome de alguém. Que ele cria debilidade na partida. Ah, Zé Muniz. Zé, Zé Martins, da Código Body Life. Tudo alguém que tá, que se tá divide partido em nuias. Você também pode na live gosta ali para nós hoje. Tudo alguém que ele hoje já um bloco, só para nós hoje uma coisa. Hoje já um bloco uns 10 alguém. Ontem também um bloco uns 8 ou 9. Não bloqueias muco. Não sei para modi, para modi é que se respeita candidatura de Francisco Carvalho. Aes, dja N fla-s ki li é skluzividadi a Francisco Carvalho. Nu ka kre nada di Nuias na nha pájina. Djentis, N ka kre nada del. Ami N ta pâpia di Nuias, N ta pâpia di kandidatu. Ma óra ki es ta ben disrispeta-m, es ta ben koba-m, es ta ben baza monti fotu, N ta blokia. Li é skluzividadi Francisco Carvalho. Agóra nu ben odja kuzê ki Nuias pâpia, djentis. Djentis, djent, nhos konpartilha-l, subi-l más, nhos poi nómi di algen, pa tudu algen inskreve, pa poi nómi di algen, pa poi nómi di algen, nhos, nhos tag nómi di algen. Nu pô-l na 50, nu kumesa subi-l go, nu pô-l na 50, pamodi Nuias fala inverdadi i Nuias sa ta kontribui pa divizon dentu di PAICV. Xa-m poi se, se live, kuzê ki é papia, ok, djentis? Nhos obi. Djentis, N sa ta ben poi pa tudu mundu odja, pa tudu mundu odja. Nu ta bai parti pa parti. Silva, candidato à presidência do PAICV, realizou na passada sexta-feira, 31 de janeiro, a apresentação da sua candidatura aos militantes na Ilha do Sal. De acordo com Nuias Silva, o amor pelo PAICV e a vontade de fazer o melhor por Cabo Verde são as bases da sua motivação para a candidatura, adiantando que o PAICV precisa de um líder com o perfil de quem pode cuidar do Nhos obi! partido. O momento que o país atravessa e o momento que o partido atravessa te requerê um perfil de uma pessoa que pode cuidar do partido. E quem melhor para cuidar? I i N ta para li sin i N ta fala ku Nuia dos kuza. Nuias, abo bu sa ta brinka ku bu kabesa, ka sin? Abo bu sa ngana bu kabesa. Bu atxa kuma bu sa ngana algun algen? Djentis, Nuias sa ta ngana se kabesa. Ago nu en para nu pensa. Nuias fla ku konjuntura mo ki país sa ta bai i tanben partidu prisiza di un algen ki ten un perfil. Xa N torna ripiti-l un kuzinha pa tras pa nhos pode odja. Nhos obi. Feira, 31 de janeiro, Nhos a obi. apresentação da sua candidatura aos militantes na Ilha do Sal. De acordo com Nuias Silva, Nhos o amor obi. pelo PAICV e a vontade de fazer o melhor por Cabo Verde são as bases da sua motivação para a candidatura, adiantando que o PAICV precisa de um líder com o perfil de quem pode cuidar do partido. O momento que o país atravessa e o momento que o partido atravessa te requerê um perfil de uma pessoa que pode cuidar do partido. E quem melhor para cuidar do partido do que aquele que. Djentis, Nuias sa ta trosa ku se kabesa, ka sin? Djentis, Nuias, pa trata povu di idiota dja sta bon. Kel-li é dimás. Abo bu ka atxa pamodi bu sa ta sai di kaminhu ti dimás? Nhos odja un situason. Nuias fla na tenpu ki mo ki país sa ta bai i tanben partidu di PAICV prisiza di un algen ki perfil. Abo abo é ka visi prezidenti di PAICV? Abo kantanu ki abo é visi prezidenti di PAICV? Abo bu sa ku Janira ka abo fika ku Rui Semedo? Abo sa ta brinka ku algen ka si Nuias? Oji N ka sa grita nau. Djentis, é so algen ki ka ten vergonha na rostu ki ta papia kela. Nuias, Nuias, kela é un vergonha pa bo. Dja bu kumesa, dja bu kumesa da ataki, dja bu kumesa mete pe pa mon. Bu sa ta konporta moda Abraon Vicente. Dja bu kumesa no mesma loukuras purki purki bu ka ten un planu, un stratéjia pa bu sabe papia na un kanpanha internu. Ora ku ta faze un kanpanha internu, bu ten ki ten kuidadu na ta fala pa bu ka magua kel otu kandidatu. I abo bu sa ta mostra ser un algen kovardi. Bu sabe pamodi? Purki bu postura ta dimostra karáter ki bu ten. Ma nu ta sigi pa frenti. E fla ki PAICV prisiza di un di un rostu ou di un di un perfil. Abo si algen di PAICV sa ta faze novu ileison interna dja tudu povu dja skodje Francisco abo bo ki é perfil? Abo é ka visi presidenti? Agora xa mostra go Nuias PAICV. Nuias é visi presidenti di PAICV. Visi presidenti é un presidenti di PAICV baxu di. Presidente Rui Semedo. Pior PAICV ki dja surji en todos os tempo é kel di Nuias ku Rui Semedo. N ta N tene prova. Nhos odja li. Rui Semedo nunka vizita militantis na diáspora. É un vergonha. É kel-la ki é perfil. Abo komu visi-prizidenti nunka bu vizita militantis di PAICV na diáspora. Militantis di PAICV sta tudu dizaparesidu. Antis di Francisco Nuias, antis di Francisco surjiba, Tudu es es staba dentu koba kraki. Koba kraki, bu sabe modi? Kraki ta koba ta ba fundu, e ta fika tudu la di dentu, bu ka ta konsigi odja kenha ki kenha, kenha ki ka kenha. Bo, u ki bu mostra, bu mostra un falta di konhisimentu, purki bu sa ta pensa di manera ki bu ka, bu ka sa fala verdadi. Ora ku ka ta fala verdadi, bu ta sta sujeitu a manipula bu kabesa, bu ka sta manipula ningen li. Agora nu odja PAICV ku Nuias i ku Rui Semedo, es vizita ospital. Gentis, N sa ben, N sa ben mostra nhos verdadi. PAICV ku Nuias ku ku Nuias ku Rui Semedo, es vizita ospital. Es vizita kes zonas ki tene prubléma di kriminalidadi, ku drogas, ku violénsia ki sta ta kontise. E, e vizita kes famílias ki é pa ivakua pa saíba pa Dakar ô pa Purtugal. Es faze algun prugramas di inventus kulturais, inventus sosiais, kanpanha di linpéza ô algu ki ta faze kon ki txiga pertu di kumunidadi. Es vizita universidadis pa sa papia ku joven, ku workshop, ku palestra. Es vizita jardins, skola primária, siklu preparatóriu, liseu, piskador, agrikultor. Gentis, nhos intende kel-li ki é PAICV? PAICV di Nuias ku Rui Semedo é un PAICV falidu. I dispôs, Nuias ka ten perfil di prizidenti purki 4 anu di prizidenti di Kâmara nunka e djubi PAICV. Gentis, N sa ta fala nhos li klaru. Kenha ki sta li na live pa mostra-m un dia si nhos odja Nuia ta faze algun prugrama komu visi-prizidenti di PAICV? Kenha ki sta li pa prova? El li, N ka sa ben diskuti ku ningen. N fla ki nha pájina é skluzividadi a Francisco Carvalho. N ta ben blokia tudu algen ki ben pa ben ku koiza di nues. Pamodi li nunha nhos ka ta paga ninhun sentavu. Nton, nhos é ka ben-vindu li. N ta dexa li klaru. Pamodi kanpanha é pa Francisco Carvalho. Kuzê ki ta kontese? Óra ki bu ten un prizidenti ki abo é visi-prizidenti, abo si, si Rui Semedo nada ka faze, signifika ki abo tanbe nada bu ka faze. Agora, bu ta ben fla-m ki PAICV prisiza di un algen ideal, un algen ki ten, ki ten, ki ten rostu, ki ta prizenta, ki ta ntende PAICV, ki ta konprende. Abo é visi-prizidenti di PAICV. Abo, si PAICV sta dizunidu é pamodi nhos. Abo, si PAICV sta tudu kel kalanbatxadu la é pamodi nhos. É nhos ki é prizidenti di PAICV. Ka nhos ben fla-m é Francisco. Francisco ka ten nada a ver ku PSDB. Francisco é un militante e presidente di Câmara di Praia. É ka Francisco ki ten influência, bo ki ten influência di desgracia es partido. E kuzê ki ta kontese? Nhos obi un koza li. Nuias durantu kel 4 anu di mandatu li, e, e, e da mandatu kosta viradu pa PAICV. É verdade ou mentira? Gente, mi sa ta fala factos. Ami sa fala factos. Algun algen pa apresentan un koiza ki Nuias faze pertu di militantis di PAICV. Abo nen bu kuartel, nen bus fidju, nen algen ki pou la bu ka da atenson, ago bu sa ta ben pensa na Kabu Verdi? Na moti, bu sa na xuxadera. Ago nu ata obi. Nu ata obi kel video. Nu ata obi kel video ke papia. Nu ata obi kel video. Nhos obi mas otu bes. Xa N da-l un kuzinha mas pa tras. E o momento que o partido atravessa ta requerê um perfil de um pessoa que pode cuidar do partido. E quem melhor para cuidar do partido do que aquele que conhece de facto o partido. Abo si bu konxe partido, Partidu ka staba nes disgrasi. Agora, abo na momentu ki partidu sa pasa, abo é visi-prizidenti. Ami kel-li N ka sa ta Djentis, ami kel-li N ka sa persebe. Djentis, nhos responde-m li, pamodi kel-li so na kabésa di un doidu ki kel-li ta kanba na kabésa. Abo é visi-prizidenti di PAICV. Bu ta fla-m na mumentu ki partidu sa ta pasa, ker dizer, partidu sa na un mau situason. País, partidu sa na un mau situason. Agora el ta ben fla-m ki prisiza di un algen ku perfil i ki konxe partidu. Abo é ka visi-prizidenti di PAICV. Na modi? Abo ten 4 anu ku Rui Semedo, bu ten mas 4 anu ku Janira, 8 anu. Na modi? Abo, Nuia, abo bu sta na xuxadera. Abo bu sta na xuxadera. Abo bu kumesa ku Janira, kaba bu, bu, tra, bu, bu termina ku Rui Semedo. E agora go bu ta ben fla, bu ta ben fla ki abo Mumentu ki partidu sa ta vive prisiza di un algen ki ten perfil. Abo bu sta la mo, abo é partidu sta la, sta na txon. Abo é visi-prizidenti. Bu ka ten konsiensia ki abo é visi-prizidenti? Si era Skapa, o Francisco, o Francisco e Pereira ki papiaba, N ta ntendeba pamodi es es ka staba la, es es ka ten dosie, es es ka, es es ka ta abuza di puder, es es ka ten influensia ki abo bu ten. A es é ka visi prizidenti, abo é un visi prizidenti ta durmi, abo é un visi prizidenti sen puder, abo é un visi prizidenti ki abandona PAICV, abo bu abandona Francisco, xa mostrau pamodi, djent, xa mostra nhos ki nuias Nuias é um mau presidente. Francisco Carvalho ku tudo problema ku governo vice-presidente di, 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 di PICV ba difende Francisco Carvalho. Nhos responde li. E faze parceria e amiguismo ku Ulisses Correia Silva. E faze amiguismo e parceria ku Ulisses Correia Silva. E fica perto di governo, Francisco ta sufre. Abo, abo pensa ki algen sta na brinkadera ô kuzê? Nuias, nuias, abo sa ta brinka, abo pensa, abo bu pensa pamodi bo, es mundu li é mundu di xuxadera ki stadu nel, é tiatru ka, é leviandadi ka. Odja, Ulisses Correia Silva dau 56 por sentu di kes projetus ku aprizenta. Francisco Ulisses fitxa nega dja dal so 6. Kuze ki bo bu faze komu visi presidenti di PAICV pa bu lutaba pa praia tinha mas? Abo bu da praia kosta, abo bu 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 abandona praia, bu abandona militanti, abo bu abandona PAICV, bu abandona tudu pa interesi di bo. Pa Son Filipi. Abo bu faze tudu pa Son Filipi, bu ka faze nada pa PAICV, porque si bu ta fazeba pa PAICV, bu ta xintaba ku Ulisses Correia Silva, bo komu visi presidenti e também Rui Semedo, nhos ta xintaba ku Ulisses ta fla nau, abo ka pode trata kambra di keli di un manera pa trata kel kambra di praia di otu manera. É verdade ou mentira, gentes? Gente, respondem. Oh, Júlio Vaz, Júlio Vaz, abo já já também você sai fora de minha live. Dja obi? Xa-m tra-u propi. No, xa-m, xa-m da-u, xa-m da-u nobidadi ka pa-u sai. Obi li, abo si bo, si, abo bu pai ten dos fidju, bo ku bu irmon. E ta odja, e ta odja bens, a el na kama ta more. E ta odja un irmon ta toma tudu bens di kel otu. Kuzê ki e ta xinti? Bu pai ta panha, ta da tudu, ta da eransa pa kel la tudu, abo bu ta fika vaziu. Xa-m fla un kuza, nhos prisiza di konhisimentu. Gentis ben stranjeru ka ta torna-u más intilijenti. Nhos obi un kuza, a verdadi se inpoi, a liberdadi, a indipendênsia se toma, ka ta kunpradu nau. Kel-li é, kel-li é más real verdadi ki ten. Agora, nhos imajina, PAICV é un partidu. Tudu kes kandidatus di PAICV, tudu kanbra ki, ki, ki PAICV ten é di PAICV. Kanbra di Praia é di PAICV. Ou sera ki Kanbra di Praia ka di PAICV? Kel-li é un pergunta ki N ta dexa. Nhos, dja nhos responde-m. Kel-li é un pergunta ki N ta dexa. Abo nhos analiza li, nhos analiza. Abo Kanbra di Praia ka PAICV? Nuias difende Kanbra di Praia. O Júlio, Júlio não, o, o, o Rui Semedo defende Câmara de Praia. Es larga Francisco na mar. Mas é que Francisco nem os larga praiense abandonado para morre, para sofrer, para que tem hospital, para que tem transporte, pa ka ten saúdi, pa ka ten idukason, pa ka ten trabadju, pa ka ten disportu, pa ka ten kultura, pa ka ten nada dentu di Praia. PAICV, kel, kel, kel kupla di PAICV, es tinha ses ajenda. Nuie era parti di ajenda pa binha serba primeru prizidenti di PAICV. Era kela ki ajenda. Es staba ta trabadjaba. N ta ben ku dosie mas pa tras. N tene koiza forti ta ben. Dadu monti truki. N tene monti koiza forti pa N ben aprizenta povu. N sta so ta spera pa N dexa-u adianta mas na terenu. Pa bu odja pamodi maskra ta kai. Dja bu obi? Maskra ta kai. Ami N ka sa ta ben falta-u nau. Ami N ka sa ben falta-u nau. N ta traze verdadi. E a verdade nos libertará. Agora nu obi. E fla un algen ki ten perfil i ki konxe PAICV. Abo bu konxe PAICV? Sim, abo PAICV fabrika-u. Ma abo ka konxe PAICV. Porque si bu konxeba PAICV, Francisco ka ta pasá kel difikuldadi la. Si bu konxeba, si bu konxeba PAICV, militanti staba tudu unidu. Si abo bu konxeba PAICV i, i JPAI staba tudu formadu na tudu lugar dentru di, di Kabu Verdi i tanbe na diáspora. JPAI kaba. OMCV kaba. Tudu kel orgonagrama nhos fika so ku prizidenti, ku prizidenti JPAI, prizidenti das mulheres, prizidenti di pertidu i tanbe visi-prizidenti, sikritáriu i diputadu na parlamentu. PAICV, si bu konxe PAICV, bu ta djobe la parlamentu, Ulisses ta insulta nhos, Ulisses ta trosa di nhos, purki nhos é so na parlamentu. Nhos ka ten un trabadju sosial. Nhos ka ten un trabadju di saúdi, nhos ka ten un trabadju di suguransa, nhos ka tive ninhun formason, nen statutu diputadu, diputadu nen statutu pa forma ses, ses militanti, es ka ten klas, es ka ten palestras, es ka ten workshop dentu di partidu. Un partidu kebradu, un partidu na txon, un krizi interna di PAICV, na undi ki elite, odja, Filú sai nomiadu pa enbaixador na Kuba. Júlio Correia mandadu, el é konselheiru de José Maria Neves. Tudu dos era sekretáriu, ministru, ministru di PAICV, sekretáriu ministru di PAICV, diputadu di PAICV, kel é ku bo na parlamentu. Kel é ku bo na parlamentu. Abo bu konxe PAICV sim. Si bu konxe PAICV, nhos oi li, Filu, Júlio Correia, Cristina Fontes. Cristina Fontes staba fora pamodi Janira ganhaba el. Abo, ago nu odja li go, abo, abo é un, abo é un algen prigozu, Nuias. Nuias é un algen prigozu, e ka pudi dadu kel oportunidadi la. Xansi fika nhos pamodi. Nuias era, era visi-prizidenti di Janira Offer Ramada. Janira Offer Ramada pirdi dos mandatu ku, ku dos kandidatura ku Ulisses Correia Silva. I kes algen ki gosi di sa ta apoia Nuias é kes algen ki era kontra Janira. Será ki abo era a favor a Janira? Kel-li é un kiston. Kel-li é un kiston ki N sa ta papia li. Nuias, kel-li é pa algen di minis di PAICV. Nuias é ka un kel pésa ki nhos ta pensa dentru di PAICV. Purki é so tra un prova, é ka faze nada pa PAICV. Kuzê ki é faze dentru di PAICV? É foi prizidenti di JPAI, é ser di kel-li, é ser kel-la, é ser diputadu, é ser kel-li, é ser kel-otu. Agora N sa fla bo, kuzê ki é faze na PAICV? Risponde-m. Kuzê ki é faze na PAICV? Kuzê ki é kria? Ki prugrama ki é kria dentru di PAICV? Kel 4 anu di mandatu ku Rui Semedo, kual é projetu ki es faze na PAICV? Responde-m, gente. Nhos responde-m li. Gente, nhos responde-m li. Gente, ami N ka sa ta ben perde tenpu ku algen ignoranti, nau. Ami N sa ta fala na faktus. Pa algen aprezenta-m ki projetu ki PAICV ten nes 4 anu li na opozison. Nuias é visi-prizidenti. Un visi-prizidenti auzenti di abo é un pai ki abandona fidju. Abo é un pai ki abandona kaza. Abo é un pai ki ranja rapariga, ba mora ku rapariga i abandona kaza. Pamodi abo é kila ku faze militantis. Militantis vota, es da-u visi-prizidenti, bu abandona visi-prizidenti sen Bu, bu dexa un dukumentu pa bu fla si, Nau, a partir di oji N ka sa ser visi-prizidenti pamodi N sa ser prizidenti di Kanbra Munisipal di Son Filipi. Purki N ka ten ténpu, ô N sta más preokupadu, N sta subkaregadu, nton nhos pasa kargu pa otu algen. Nen kel-la bu ka faze. Abo é irresponsável. Bo ki tene kel tudu prubléma déntu di partidu li. É bo ki tene tudu kes géra déntu di partidu li. Bu sabe pamodi? Pamodi bo ki tene. Pamodi abo kantu abo éra visi-prizidenti ki bu a konkore pa prizidenti di Kanbra di Son Filipi, bu debeba poba kargu a dispozison. É kel-la ki bu ta fazeba, pamodi bu ka ten ténpu di bu kuida di kel kaza, bu ka ten ténpu di bu kuida di militanti, bu ka ten ténpu di ten prugrama ku PICV, bu ka ten ténpu di bu faze nada pa PICV, purki abo éra un governador, abo é un governador di Kanbra di Son Filipi. Agora, kuzê ki bu ta papia? Abo bu ta ranja dos mudjer? Bu ta, bu ta konsigi vive ku dos mudjer pa ama tudu dos ao mesmu ténpu? Pa, pa iduka tudu dos fidju, kada un di un mudjer? E, e un koisa, ele, PAICV, agora xa-m poi PAICV lanpi na kabesa li. Nuias ka pode ser presidenti. Xa-m splika nhos pamodi li. PAICV ten más militanti di ki Son Filipi. Povu di Son Filipi. Son Filipi ten menus di ki 15 mil, 15 mil algen. PAICV ten mais di 33 mil e militantis. E militantis di PAICV sta spadjadu na tudu kantu di mundu. Kuzê ki Nuias faze na PAICV? Nhos responde-m. Kel-li é faktus, jenti. Jenti, nhos responde-m. Ami N krê faktus. Jentis, ami N ka sta ben perde ténpu, nau. Nhos fla-m faktus. Kuzê ki Nuias faze na PAICV? Kuzê ki faze na PAICV? Kuzê ki faze na PAICV? Na kel 4 anu di mandatu li, visi-prizidenti djuntu ku Rui Semedo, nhos, nhos aprizenta un prova. Eli nunka PAICV da un formason, ka ten un formason dentu di PAICV, tantu tekniku, na, xa-m fla, xa-m fla kes más fásil, na artizanatu, na agrikultura, na peska, na kanalizason, na pintura, na PAICV ka ten un prugrama. PICV é um partido, um partido na miséria. É só deputado na parlamento porque tem subsídio que é de orçamento de Estado que deputado tem acesso a ele para pagar. Ah, bom, dentro de PICV, militantes é tudo, cada um para seu lado. Nhos sa ta obi? Spera di pamodi N sta na Algen manda-m un mensaji gosi di antis interfiri. Nhos spera di gentis. Kuzê ki ta kontise, N ka kre disfoka nau, sinon N ta ben disfoka. N sta na live. Nhos sa ta odja un situason PAICV, nhos odja li, PAICV ka ten juventudi na Kabu Verdi, ka ten na Mai, ka ten na Praia, ka ten, duranti 4 anu, ka ten na Mai, ka ten na Praia, ka ten na Tarrafal, ka ten na Sidadi Velha, ka ten na Somada, ka tevi un enkontru di jovens. Ah, nhos responde-m. Gentis, nhos obi li. Ami, N ka fala, N ka fala, nhos intende ben kuzê ki N sta fla nhos. Ami N ka fala di mai, N ka fala di se mudjer, N ka fala di se fidju, N ka fala di nada di, di se nugósiu, pamodi el é ómi di biznis. Ami N ka sa ta fala-u di Nuia en pesoa, di se vida partikular. N sa ta fala-u el komu un prizidenti di PAICV. Vice-presidente di PAICV. Gentis, nhos, nhos intende, nhos intende muito importante. Nuias é ka ten perfil de ser presidente di PAICV nes konjuntura. Porquê? Porque ele é vice-presidente di PAICV. Abo, Nuias, para bu ta odja. Agora, nu kontinua vídeo. Nu kontinua vídeo, ok? Nu kontinua vídeo. PAICV sta sen rumo, sen direson. Pamodi José Maria Neves, pamodi Cristina Fontes, pamodi Júlio Correia, pamodi Filu, pamodi Rui Semedo, pamodi Nuias. É kel-la ki tene PICV fora kaminhu. É Kalex ki tene PICV fora kaminhu. Porque ami N sa fala verdadi. Verdadi é absoluto. Verdadi é absoluto. Ami N ka, eli, nhos obi un koza li. Ami ka ta interesan kuze ki abo bu ta pensa. Ami N sabe kuze ki N sa fala. Ami N sabe na undi nu sa bai. Ami dja N odja futuru. Ami dja N odja Francisco. Dja N konprende kuzê ki sta pasa. Nton, ami, ora ku ten konhisimentu, bu ka ten medu. Ami N ten konvikson di kuzê ki N sta fala ku nhos. Nuias ka ten perfil di prizidenti di PAICV. E ka ten purki dja el ten, éra visi-prizidenti di Janira i visi-prizidenti di Rui Semedo. Na undi ki PAICV sta? Kel-li sta klaru na rostu di tudu algen. Gentis, ami N ka sta ta pâpia ki Nuias é makaku, Nuias é kel-li, Nuias é ladron. É ka kel-li ki N sta pâpia, nau. Nuias é puteru. É ka kel-li ki N sta pâpia, nau. Ami N ka pâpia ku nhos kel-li, nau. Ami N sta ta fala nhos el na puzison di visi-prizidenti, el é un dizastri di PAICV komu visi-prizidenti di PAICV, purki PAICV ka ten nada. É, kel-li é fatus klaru. Agora, nhos sa ta priokupa ku mi? Nau, ami N sa luta pa salva Kabu Verdi. Agora nu ata sigi pa frenti. Nu ata sigi pa frenti, gentis. Nu ata sigi pa frenti. Nhos sa ta obi? Nhos obi? Do que aquele que conhece de facto o partido, aquele que dialoga com todos. Então. Nuia ka dialoga ku todos. Xa mostra nhos pamodi ki Nuia ka dialoga ku todos. Kantu Ulisses Correia da-l 56 pur sentu di projetus ki el ten, ki é ki é prova ki Ulisses benefisia Son Filipe. Agora nu poi kabesa li go. Abo bu sabe dialoga ou bu sa ngana algen ku dialoga? Abo komu prizidenti, visi prizidenti di PAICV, si abo bu ta falaba ku si abo bu ta falaba kon todos, bu ta falaba ku Francisco. Bu ta txomaba Francisco, bu ta txomaba Rui Semedo. Ta fazedu un enkontru di tudu prizidentis di Kanbra di PAICV. Anhos, nhos dividi, ali, Anuias Kureia, abo é maior prublema di divizon di PAICV. Bo ku Rui Semedo. É ka Alex. Alex é ka ningen. Bo ki é maior prublema di PAICV atualmenti. Abo bu sa ta ser uzadu. Purki José Maria Neves é un di kes algen ki teneu la na tudu es loukura li. Purki nhos odja un situason di nhos ta odja. El e fla ki un prizidenti ki ta dialoga ku tudu. Abraão Vicente fla Francisco ranja gera ku veriador, perde veriador. Francisco ranja gera ku governo, ku Ulisses, ranja gera ku presidente Fonseca, ranja gera ku presidente Zé Maria Neves. É pamodi Francisco é ka di sistema. Abora ke bo é ka di sistema, evidente ku ka ta konkorda ku ki sta eradu. Evidente ku ka ta ba benefisia korupson. Francisco é kel omi ki ki traze speransa na povu pa odja pa kaba ku korupson. E kaba ku korupson dentu di Kambra. Abo Kambra di Praia, Francisco pega disfaze-l asi. Francisco kria un strutura dentu di Kambra di Praia ki nen Ulisses blinda, e blinda Kambra di Praia ki nen Ulisses ka ta konsigi entra dentu del. Eli, es rabida lixu, es poi kontentor lumi. Agora, es ba pega na lixu ku kontentor. Kel-li é kuzê? Es toma-l konputador, es fitxa, es fitxa kanbra, es leba-l tribunal, es faze di tudu manera pa es poi Francisco na txon. Abo na undi bu staba komu visi-prizidenti di PAICV? Ami N kre sabe kel-li. Dja nhos responde-m kel-li. Nuias debe ten kuidadu. I dispôs, óra ku ta ba pa un kanpanha internu, bu meste, bu meste pedagojia di kanpanha internu. Óra ku ta ba introduson di un kanpanha internu, xa-m da un lison. Djentis, nhos fla-m si N sta sertu ô N sta eradu. Má kel-li é prisizu bu ten konhisimentu spiritual. Pamodi bu sta vaziu. Bu sta un poti vaziu furadu. Un poti vaziu kaba inda go furadu. Ki é prigozu, ka ta intxi agu nunka más, ka ten agu ki ta txiga ta sai. Pa odja un koza li, ami na lugar di Nuias, N ta aprizenta nha kandidatura, nunka N ka ta papiaba kel-la. N ta fla-l si partidu prisiza di milhor riorganizason, nton nos tudu kandidatu nu sa ta luta pa nu konsigi toma frenti di partidu, nu ta spera ki kenha ki ganha nos tudu ta ba djunta pa nu pode fortalese partidu. Djentis, nhos responde-m si N sta sertu o N sta eradu. Si N sta sertu, nhos da dedu pa altura. I dispôs, militantis di PAICV debe, nhos debe ser más ativu purki houve falha dentru di PAICV na undi ki militantis di PAICV txeu larga PAICV, larga partidu, sai di partidu ma fika disvenkuladu di partidu. Nos nu sta li, nha kandidatura é pa traze un PAICV novu. Agora, si ami N ganha, N ta djunta ku otus kandidatus pa nu pode trabadja PAICV. É sin ki ta papiadu. Ma bo ka ten intilijensia pamodi abo skola. Obi un koisa li. É li ki sta prublema kabuverdianus i kabuverdianas. Skola ka ta da-u konhisimentu spiritual. Skola é inimigu di spiritualidadi, purki kuandu un omen sabe ti dimás, e ta kaba ta bua di rotxa. Nhos sa ta oia, ágia é fetu pa vua, é ka fetu pa nada. Bu ka ta oia ágia ta ba murgudja pa ba, pa ba, pa ba nada na mar? Nton tanbe bu ka ta oia pixi ta bua. Nton kuzê ki N kre fla? Kandidatura di Nuias dja kumesa. Gosi xa-m papia nhos go di vizon du futuru. Vizon du futuru. Nuias sa ta ben pirdi kontrolu na se kandidatura ora ki el ta papia, purki el é fabrikadu. Ora ki un koiza é fabrikadu, fabrikadu N ta fla-u é sintétiku, é ka rial, é falsu, é un koiza ki ka ten sustentabilidadi, é ka ten kuezon, é ka ten alisersi, é ka ten pilar. Kuandu bu tene un menti koronpidu, kuzê ki ta kontise? Bu ta fala un monti di bosta. Bu ta kumesa ta ataka bu adiversáriu. Bu ta kumesa ka ta kridita nen na bo, pamodi bu ta fika diskunfiadu di própi kabésa, pamodi bu ten medu. Bu ka ten konfiansa, bu ka ten konvikson, bu ka sabe na undi bu ta bai. Bu barku sta sen lému, abo na undi ventu sa ta leva-u bu sa ta bai, pamodi bu tene kel grupu ô kel bengala djuntu ku bo. Fransisku é ka nhos koléga, pamodi Fransisku, Fransisku sta na kurason di povu. Abo po entra kurason di povu é ka forsa nau, é ka ku mintira, é ka ku kalúnia nau, é ka ku PAICV nau, é ka ku presidenti di PAICV nau, é ka ku presidenti di repúblika nen é ka primeru ministru nau. Entra na kurason di povu bu ten ki ten umildadi, bu ten ki ten onestidadi, bu ten ki ten amor, bu ten ki ten bonansa, bu ten ki ten paixãu, bu ten ki konprende, bu ten ki intende, bu ten ki anda pé na txon. Sima povu, bu ten ki kume ku povu, bu ten ki bebe ku povu, bu ten ki konversa ku povu, bu ten ki konvive ku povu. I povu ki ta pô-u na kurason. É ka bo ki ta poi bu kabésa na kurason. I un koiza, abo komu visi-prizidenti di PAICV, abo é un dizastri di PAICV na 4 anu. Pabia nada bu ka faze. Abo por enquanto abo é vice presidente di PAICV, abo bu sta na fogo xintadu na kambra. Ta viaja pa pa Merka, ta fazi invento na Merka, ta fazi piscina, ta fazi rua, ta fazi beco, ta fazi kes construção ki sta faze dentro fogo. Muito bom, bu fazi trabadju na fogo, mas na PAICV nada bu ka fazi. Gente, N ten razon ou N ka ten? Dja nhos intendi li. Como presidente di Câmara di São Filipe, el fazi bom trabadju. na São Filipe, mas tanbe Ulisses dal 56 por sentu na tudu prujetu ke faze. Agora nu en odja di go, oi, nhos odja un koza, si bu panha trabadju ki Francisco faze dentu di praia bu poi na fogu, nhos ta ben moku pa praia, bo ka ten spasu. So kes asfalkamentu ki Uli, ki Francisco faze, asfaltu ki Francisco faze, bu ta pol e ta tomau São Filipe interu, tudu alkatruadu, ta ba para txan. N sa fala so kela. Kuartu di banhu, 600 kuartu di banhu, bu ta faze-l dentu di fogu, ka ta pupudu na rua mas, pamodi 600 algen dentu di fogu, kaza ka ten, komu N fla bo, 600 kaza na fogu ka ten kuartu banhu. É kuazi tudu algen di fogu, di fogu nau, di Son Filipi, N sa fala di Son Filipi, di Son Filipi ta tinha. Ago nu enpara nu pensa li, kes Taxa di tax ki Francisco faze ki dixi ki otu ba para 50 por cento e tra dias se pol kel projeto la dentro di fogo é un morte 4 ambulância ki Francisco dadu di adega na 4 ano 4 ambulância dentro di São Filipe 4 ambulância kuze ki ambulância ta bai é pa ba é pa ba é pa ba é pa ba discoteca ka sin é pa ambulância bira taxi Pamodi São Filipe ten un anbulánsia, kuatu anbulánsia, N sa fla-u ki adega da-l. Sô miradoru fetu dentu di ilha, dentu di praia, São Filipe ta birá Dubai. Bu tene noson kuzê ki N sa ta fla-u? Nton, má nhos obi gó, un diferénsa é ki Francisco Governo dal costa é ki Francisco presidente di paicv dal costa é ki Francisco Nuias vice presidente di paicv bom el é ausente di presidente di paicv vice presidente el é ten abo ten so titulo di vice presidente di paicv abo é so kela ki bu ten como um vice presidente di paicv abo é pior di ki militante pamodi militante sa sufri abo bu staba na fogo Presidente ta vividu ben, ta kumedu ben, ta viaja, ta bisti ben sabi, abo bu ten nugósi. I dispôs xa-m fla nhos un koza li, Kabu Verdi ka prisiza di ómi di nugósi, Kabu Verdi prisiza di un ómi umildi. Agora xa-m mostra nhos go diferensa di Francisco ku ku Nuias. Ok, nu en odja li. Nhos obi kuzê ki el pâpia. N ta pô-l ti fin pa el tirmina ta pa el tirmina di di pâpia kuzê ki el sta pâpia. Ok, gentis? Nhos obi. Partido do que aquele que conhece de facto o partido, aquele que dialoga com todos. Então, es ideia de facto de esse tipo de liderança ali, aberto, dialogante, E. construtor de pontes. Abo, aí el é ka visi-presidenti? Ami N ka sabe kuzê ki gaju li tene na kabésa. E krê dja skese ki el é visi-presidenti, djenti. Djenti, nu ia sta na lua. Nu ia dja skese ki el é visi-presidenti. El é sa ta papia na un futuru presidenti, el é visi-presidenti. Nu ia, moça, bu sa trosa ku povu. Djenti, djenti, kel-li ten piada. Abo é visi-presidenti. Abo bu sta disnortiadu, bu sta traumatizadu propi. Pamodi bo kel-li ka ta faze ninhun sentidu. Abo é visi-prizidenti, ómi. Nuias, ó Nuias, xa-m splika un kuza. Abo é visi-prizidenti di PICV ti inda. Abo kel-li é pa-u dexa Francisco, pa-u dexa Francisco Carvalho, Francisco Pereira, Skapa, ó Alex, ó otu algen pa papia. Abo é, abo é visi-prizidenti, ma bo ka sta bon di. Nuias, bu tene prubléma. Nuias, bu ka sta bon di kabésa. Bo kel, Nuias, bu ka ten konsiénsia. Pa bo é visi presidenti di paicv dja bu sta tão abandonadu di paicv ki bu ta skesi si bo é visi presidenti di paicv Nuia bo sta na xuxa de abo si Rui Simedo saltu lugar nka ta dizejal mal si Rui Simedo por exemplo sta duinti na kama é bo ki ta toma partidu abo si kontisi un mal ku Rui Simedo é bo ki é presidenti bo abo ka sabe kel la es. Agora, só que sta na fim di mandato. Mas bo ki é presidente. Não é, bo ka tem conhecimento. Bo ka tem conhecimento. Não é, não é. É, é ka di nada, não ka kre fla ma kel é maior idiotice ki nsa ta oia. Bo skese ke bo ki é vice-presidente. É mo Kamala. Kamala se pergunta-l, jornalista pergunta-l, qual é bo projeto? Tikiri kiri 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 jornalista fala assim, abo é ka vice-presidente, pamodi bo ka faze junto ku Biden? Gente, kel é komédia. Abo vice-presidente, você ta fala go na um futuro presidente. Homi, vice-presidente é presidente. Bu ka sabe kel-li so ki abo é visi, abo é baxu di kel prizidenti, abo é sugundu prizidenti di PAICV, bu ka da konta di kel-la. I dispôs, pa Janira, bu tivi ku Janira, ka bu tivi ku Rui Semedo. Si abo é, nhos odja un koza li, nhos odja li, xa-m bai más fundu, si abo éra perfil pa PAICV, bu ka ta serba visi-prizidenti, bu ta serba prizidenti di PAICV. Pamodi bu ka ser prizidenti di PAICV? Bu tive ku Janira, kaba bu tive ku Rui Semedo. Abo e po fika na visi presidente, ma bo ka ta da pa visi presidente, ma bo gosta bai presidente di kambra. Presidente di kambra, bo ka ali. Abo bu abandona PAICV, ki PAICV diskontrola ki nen OMCV ka ten. Ka ten JPI, ka ten nada, PAICV ka tene nada, PAICV sta falidu. Abo e un visi presidente ausente, abo ta mora la, abo bu ta mora la na la na Fogo, na Son Filipe, ta kuida di di konselhu di Son Filipe. Abo ka kuida di PICV, você da xuxete cheio de foguete, que fala, mano. Não, Rafael Ribeiro, bu ta ben da ku bu inteligência também ta corre ku nho. Ka nho ben poi kuze ki papi. Li ka sa papiadu de alguém de fogo. Li ka sa papiadu di ningen. Pa ningen di fogu li ka ben ka ben da pa dodu pamodi li ka sa papiadu di ningen di fogu. Li sa ta papiadu di prizidenti, visi prizidenti di PAICV. É un é un visi prizidenti di PAICV dizostiadu pamodi el nen PAICV e ka djobi. E ka djobi PAICV, e ka faze nada pa PAICV. Nhos bai na prizidenti, kes prizidenti ki ganha es fla-l, nu es papia ku nhos algun kuza. Nhos oi, nhos tive algun enkontru ku visi prizidenti di PAICV? Zero. Aí você brinca, cá, não há tobi, não há tobi li. Gente, não há tobi, não há tobi li, não há tobi. Não há tobi, não ouve. Dialogante, construtor de pontes pa no poder atingir. Construtor de ki ponte? De ki ponte? Abo construtor di ki ponto? Abo é ka vice presidente? Abo bu papia, abo kantu Ulisses Correia sa mataba praia, abo bu se, abo bu saba na, na ki ponto ki bu saba? Bu saba na ponto di Nova York, ah? Bu staba na pontu di Vasco da Gama, ka? Ou bu sta na ki pontu? Fla na ki pontu di pa N sabe ki pontu ki bu sta nel. Ki pontu ki bu sta nel? Risponde li. É ki pontu? É ki pontu ki bu staba nel kantu Ulisses Correia Silva da un embargu, un sanson a Kambra Munisipal, suspende tudu di Kambra. Ma anhos ali, Nuias ka ten perfil. Nhos se pamodi? Pamodi kantu Ulisses da sanson a Kambra Munisipal di Praia, ke poi pulisia pa invadi Kambra Munisipal, ke korta orsamentu, ke korta projetu, ke korta tudu koiza, é Kambra di PAICV. Francisco é di Kambra di PAICV. Nuias é visi-prizidenti di PAICV. Kuzê ki Franc kuzê ki Nuias, visi-prizidenti, faze kantu Ulisses da embargu a Praia? Gentis, ora ki Merka ta da embargu moda na ki país? Na Irão. Nhos sabe, Irão dadu embargu. Nhos sabe ki kumida ka ta bai, midikamentu ka ta bai, monti koiza. Nton, es korta rilasionamentu. Nasons Unidas korta. Ka ten di entrada ninhun produtu la pamodi es, es dizobidese lei internasional ki é pa ka produzi kes armas nukliar. Nton, Iron atxa ki el e ten puder, el ta faze, pamodi el ten rikeza, el ten pitróliu, es da-l un embargu total. Iron sta na txon. Ulisses Correia Silva da Kambra di Praia un embargu pa povu more. E korta tudu ki kel ki Praia mereseba. E panha kel ki di Praia e ba da na Fogu, e ba da na Musteru, e ba da na otu lugar. Agora, e Nuias é visi-prizidenti. Abo bu tra binifisiu di kel ki era pa daba Praia. Abo, abo é ki visi-prizidenti ki abo é? Responde-m, ki kara, ki lata ki bu ten pa bu fala di kel-li? Abo, kantu Ulisses da riba di Kambra di Praia pa mata, nhos odja un koza li. Ulisses fla sin, Vamos tomar Praia kuste ki kustar. Kuzê ki bu papia? Mi N ka oió papia nada, ka ten nada. Nen solidáriu ku Kambra di bo, bu ka ser. Pamodi bu anbison éra serba prizidenti di PAICV, éra kel-la ku sa pensá na el. Purki nhos odja Francisco komu un putensial kandidatu. Agora es sta traumatizadu purki es ka sabia ki povu di Kabu Verdi ta ama Francisco. Kel es ka sabia. Kantu Praia, duranti tudu kel 4 anu di mandatu, é 4 anu di embargu, Francisco ninhun di nhos ka ta txiga karkanhada di Francisco, pamodi goberna São Filipe ka goberna Praia no. I sen dinheru, i ku guvernu riba del ta matal. ku pulísia, ku tribunal, ku tudu pa, pa, pa kaba ku Francisco. I ta distruídu praia, tokadu lumi, rabidadu kontentor, panhadu lixu di interior ben bazadu. Foi un loukura ki Francisco ba poi kambra na kontentor. Ki dia ki nhos ta odja kila? Abo komu visi-presidenti, kual é alternativa, kual é, kual é apoiu ki bu da Francisco Carvalho ki é presidenti di Kambra di Praia ma el ta representa PAICV. Abo bu abandona PAICV. Abo bu abandona PAICV di Praia, bu abandona tudu PAICV porque bo bu ka staba la pa PAICV. Abo bu tivi 4 anu presidenti di Kambra skesendu di PAICV. Agora gosi li go bu ta ben papia, bu ta ben dimostra ki abo é perfil, abo é vice-presidenti. Abo é vice-presidenti. Nu kontinua li, nu kontinua ku kel vídiu li, pamodi kel vídiu li é un vídiu interesanti, gentis. Nu e ka tevi, e ka e ka tene bagaja nau. Nhos obi. Pa no podê atinji objetivu final ki é ganhar Cabo Verde, mas não basta ganhar Cabo Verde, é preciso ganhar Cabo Verde e governar melhor. O candidato. Agora nhos obi li, Nuias Correia, Nuias Correia não, Nuias Silva. E fla ganhar Cabo Verde e governar Cabo Verde melhor. Abo nem PAICV nhos ka pode governa. Não, bu sta na xuxadera, Nuias. Nuias, Nuias, abo es sta traumatizadu, zé, bo keli loucura. Abo nem PAICV, ki é 30, 33 mil militanti ou 34 mil militanti, bu ka pode governa. Ago bu sa ta ba goberna Kabu Verdi? Nuias, dexa di filmi bos. Bu sa ta konporta mo dja nhos obi. Konportamentu ki N oia Nuias na el é igual, é sugundu korpu rixu. Nuias é sugundu korpu rixu ki sa ta ben ten. Nuias, obi un koiza ki N sa ta fla-u li. N sa da-u konsedju. Si bu ka para ku es lokura li, bu ta fika mau da fita na fin. Bu sabe pamodi? Pamodi pa bu governa Kabu Verdi, bu ten ki ten povu. Bo ka tene povu, povu ka sta ku bo, povu ka kreu. É ka bo ku Rui Semedo ku djentis ki sa ta pensa ma pamodi nhos ripara li nhos ta odja. Bu ten ki ganha PAICV. Abo bu ka ten ki ganha PAICV, bo é visi-prizidenti. Abo é visi-prizidenti, kual é bu priokupason? Nhos oia, Francisco ka ta papia. Francisco Carvalho ta ser relax. Tudu mundu ta briga pa Francisco. Tudu mundu ta kompartilha pa Francisco. Aí ele sa ta da ataque, ele sa ta ele ele sta mora que sta sta traumatizado, ele ka ele ka sabe kuzê que ta faze, na undi que ta bai. Agora N ta mostra nhos un expressão pa mim ta faze live. Nhos odja. Propôs um pacto de camaradagem, Nho respeito mútuo e cordialidade Nhos é rosto de entre alguém, todos parem. os candidatos e Nhos é rosto de alguém, tudo Tudu kes algen ki sta la, tudu é Francisco. Tudu kes algen ki sta la, ninhun ka da palma, ka ri, ka labanta, pa nada. Tudu algen fika paradu si. Nuias, ban faze un análise koma mi, kel-li bu ka ten kel studu li. Kel studu li é poku algen ki ten el. Pa mi, N ta faze vídiu más di 15 anu. Nton N sabe faze leitura na, na, na vídiu. Kes tudu algen ki sta la xintadu, mon kruzadu, otu ku rostu asi, otu ki ta djobe-u asi, kada un di se manera, é pamodi es ka krê-u. Kes tudu algen la, ninhun ka krê-u. Óra ki Francisco ba sal, bu ta oia mó ki jenti sta sa, tudu asi, kontenti. Nhos sabe pamodi? Pamodi bu mensajen éra un mensajen ki ka ta entra-s na ses kabésa, purki dja es tene skolha fetu. Agora ki un algen dja skodje un kandidatu é pamodi abo é visi prizidenti es ba obiu es es ba obiu es ka ba apoiau es ba obiu i ningen ka da palma ka labanta pa fla viva PAICV ningen ka fla nada tudu algen sta la xatiadu ku bo bo ka ten konsiensia pa bu analiza bo ka ten konsiensia pa bu odja rostu di algen, konportamentu di algen. Gentis, N ta torna ripiti-l, N ta torna ripiti-l, nhos, nhos oia rostus di algen, E o momento que o nhos oia partido rostu di algen. atravessa te requerer um perfil de um pessoa que pode cuidar do partido. Abo ka kuida di Quem PSV, melhor para mos. cuidar do partido Abo ka do kuida que di aquele que nada, abo conhece bandona. de facto o partido, Abo é visi-prizidenti, aquele que mo. dialoga com Dialoga, abo é visi-prizidenti, no. Oia algen la, nhos odja. essa ideia Nhos oia algen, gentis. de esse Nhos tipo oia de algen pensamento tudu. aberto, dialogante, Odja construtor la, de pontes tudu algen rostu para runhu. não Nhos poder oia, xa-m poi más pertu pa nhos atingir odja. o objetivo final, que é ganhar Cabo Verde, mas não basta ganhar Cabo Verde, Nhos odja. é preciso ganhar Cabo Verde e governar melhor. O candidato propôs um pacto de camaradagem, respeito mútuo e cordialidade entre Olha lá, todos os ninguém, candidatos e ninguém, seus alguém rosto para apoiantes, chão, adiantando nhos que olha na lá. base deste pacto Gente, está o objetivo maior, que é vencer ele, nhos olha homem, bota de ouvir nuias aí. Nhos é homem, você de ouvir nuias aí. Nhos olha, aquele mulher ali, aquele mulher ali fala, a mim, a mim não vão gatar vota. Nhos olha, né? Aquele mulher fala, a mim, a mim de meu gatacha. Nhos é homem, bota de ouvir lá. Gente, nhos olha, homem, Gente, alguém ta afronta. Homem, homem, ele fica cuidado, ele tá no soco próprio. Ele, eu sou rosto no homem. Homem, ele soco rabo no outro. Oh Deus do céu, oh Deus, oh Luiz, esse é tantão de palhaço. Eu ouvi. Gente, a minha tá papia de estudo que não tá fazendo na live. A minha hora que não tá fazendo live, a mim, ele, a mim tá, ele, a hora que não tá fazendo live, não tá bom hoje, às vezes três vezes tá hoje, para hoje, para não entender linguagem de alguém resposta. Que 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 eu falei, o que é que aquele homem da Santa Flanúias? Eles respondem, eles falam, o que é que aquele homem da Santa Flanúias? Kual é diskrison di kel omi la? Diskrison di kel omi la. Ke jenti, nhos odja la. Omi bo ta djobi Nuias. El sta djobe-l si. Kofrini krioles. Ke jenti, abo, abo, aí el ta papia, omi ta djobe-l ku rostu. Mo ki omi, omi la, bu ka sabe nen kuzê ki omi sa ta pensa. Pamodi, abo é visi-prizidenti, man. Abo, bu sa kaba ku bu kareira dentu di PAICV. Purki bo, bu kre dividi PAICV. Abo bu kre distrui PAICV. Abo bu ka inporta ku PAICV. Agora xa-m papia ku nhos un koiza muitu inpurtanti li. Nhos obi un koiza li, jentis. Ulisses fla, Vamos tomar PAICV kustu ki kustar. E Rui, Rui Semedo fla, Vamos, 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 de, vamos negar praia custo que custar. Nhos odja, nhos odja, nhos odja un mentalidade. Ulisses Correia fla, vamos tomar praia custo que custar, pamodi ke toma praia, pamodi praia prende keli nuias. Praia é um quarto de voto de Cabo Verde. Bu sabe keli? Abo so praia. N ka sa ta falau di kes kambra ki sa ta apoia, ki sa ta apoia Francisco, não. Sa ta falau so praia. É um quarto. Pa Rui Semedo, abo, Rui Semedo, abo di praia. Abo, Rui Semedo, abo di, Rui Semedo, di. E, e, e abo, abo sa pior di ki um águia asa kortadu na gaiola. Nen ka na uma gaiola não, gaiola pikinoti, pamodi águia é pa vua, é pa el sta la na altura. Abo é un águia aza kortadu dentu di un gaiola pikinoti ke ka ta pudi nen sirkula la di dentu, purki é kela ki bu pinta un papel. Un prizidenti di kanbra, Francisco Carvalho, ta ganha mais di 25 mil votu, bu ta ben konpara-l ku un algen ki votadu, votanti so, votanti di São Filipe, ka kel ki Nunes ganha não, votanti di São Filipe, 8 mil e poucos. Ulisses Correia kre toma praia, abo kre toma São Filipe. Abo é sin ku ta konduzi un partidu? Kel-li é un chamada de atenson pa militantis di PAICB. Abo, atum sta la mar, bu ta, bu ta ba pa piscina? Faze armason, bu a pega atum, bu faze tudu iska, tudu koiza, txitxaru, tudu preparadu, anzol, linha, tudu koiza, tudu koiza preparadu pa pega atum. Bu ba pa pisina, kuzê ki algen ta fla? El tene prubléma di kabésa. É kel-la ki N ta odja nhos. Nhos sta tudu traumatizadu, nhos sta tudu frustradu, nhos sta tudu ku traumas. Pamodi? Pamodi nhos ka rispeta povu. I ora ki bu ka sa ta rispeta bu razon, razon, pamodi nhos ka sta na razon, nhos sta na ária di sensibilidadi, é dubitível. Na tioria do konhisimentu di Immanuel Kant, we have, nu ten 3 kategoria di konhisimentu. Nu ten sensibilidadi, nu ten razon i razon da razon. Anhos, nhos fika na sensibilidadi, ki é kel ki bu ta odja, kel ki é dubitível, kel ki ta muda, kel ki ta kumete eru. Pamodi anhos, nhos ka sa uza rasiosíniu, nhos ka sa uza menti. Nton, na fin, bu subkonsienti ta ben julga nhos, purki nhos ser un poku i kriansa. Nhos, nhos ka pensa. Pamodi un kriansa ta pensa ma un kriansa, i nhos pensa ma un kriansa. Purki razon é kuandu bu ta organiza bus ideias, bu ta aplika lei di standard da siensia, ki bu ta uza observason, analis da hipótese, bu ta faze observason, hipótese, analis da hipótese, spriensia i konkluzon. Nhos ka rispeta sondajen. Nhos ka kre sabe di sondajen. Anhos é un algen di mitolojia. Anhos, nhos sta ta pensa moda kes algen ki antis di matimátika, métudu sientífiku serba diskubertu, nhos atxa ki na nhos kabésa é kel ki é. É ka si nau. Sondajen izisti, studadu na skóla, é, é un matimátika, é siênsia. Nhos ka rispeta sondajen i dispôs nhos ta proibidu, odju nhos oi ma povu ka, ka ten, ka ten opinion, anhos nhos ka tene interesi pa PAICV. Nhos ka tene, nhos ka sabe kuzê ki PAICV. Anho nhos ka tene, anho nhos ke abandona PAICV kustu ki kustar. Nhos ke abandona praia kustu ki kustar. Anho nhos ke derota kustu ki kustar. Ka meste sabe. Ma nhos obi, nhos tene un populason di PAICV ki é militanti, ki ami N sa faze es vídeo li pa militanti. Si nhos ka toma puzison, barku ta funda i nhos ta funda moku. Nhos sabe, Rui Semedo ta kontinua diputadu, Nunes ta kontinua prizidenti di Kanbra, Cristina Fontes tene vida fetu, Filú sta li na Merka, Júlio Correia sta imigranti moda mi li na Merka, es ta vive trankuilu. Agora, nhos ki é militanti, nhos partidu ta fika nkadjadu. Ma nkadjadu, é ka so nkadjadu, el ta fika go inkadjadu, kaba go intupidu, baxu txon. É kel-la ki PAICV sa ta bai pa el, pamodi es es ka tene prujetu pa futuru di PAICV. Es es kre kaba ku Francisco. Si povu sa skodje Francisco, PAICV ka ta skodje Francisco. Si povu di Praia skodje Francisco, agora go Rui Semedo ta skodje Son Filipe. Gentis, é un lokura. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos li, i es kanpanha li é un mudansa. Trabadju di Voz di Povu é un mudansa ki sta nel. Purki ami N kre odja, objetivu di es live é pa kada un di nhos, nhos uza nhos rasiosinu. Tudu algen ki sta li, si nunka bu fladu pa uza bu rasiosinu, oji é un dia inpurtanti na bu vida. Resebe es mensajen li, dexa bu menti trabadja, pamodi é kel ki bu ten na bu menti, é kel ki es ten tanbe, sérebru, kaza da razon. Sima N fla nhos, tioria du konhisimentu. Nhos dexa di sensibilidadi, di emoson, nhos uza razon. I subkonsienti, ke ke moda un disku di oru, kuze ke tene? Bo bu tene kabesa xeiu di prugrama na kabesa. Agora, bu razon ku ka sa ta uza pa bu tra benefisiu di kapasidadi ki bu ten. Purki skola ku ka bai, skola ka ta da-u konhisimentu, skola ta da-u dogmatismu. Kel ki algen studa é kel ki studadu muitu anus. É ka más spesial di ki bo nau. Ami N kre pa kada un militanti di PAICV oji, abo é livri i indipendenti. Abo é livri di bu papia. Abo é livri di bu opina. Ka bu obi ku ningen ki ka Sa di akordu a ideolojia ki abo dja bu pensa ki é pa leba PAICB pa frenti. Un kuza bunitu, dexa verdadi funsiona, purki kes algen di sistema la ka ten verdadi. Es es é ka di verdadi. I Francisco abandona sistema, pur isu ki Francisco ka ta papia ku sistema. Pur isu ki sistema kre mata Francisco. Agora, kuzê ki ta faze? Nhos odja, 35 anu di dimokrasia. Mo ki Cabo Verde fika? Alá negócio um mo diante, um mo trás, sem nada. Nhos é prejuízo ki nu tene. Então, nuias, nuias é di sistema. Rui Semedo é di sistema. Filú é di sistema. Abraão Vicente é di sistema. Ulisses é di sistema. Cristina Fontes é di sistema. Júlio Correia é di sistema. Tudu kes algen, Nuias é di sistema. Tudu kes algen la é parti du sistema. Bo ki é militanti di PAICV, abo é di sistema ô abo é anti-sistema? Dja ben un salvador, Francisco Carvalho. Gentis, N ta para pa li i N ta ben odja, N ta ben odja live, N ta ben N pon ka lé kumentárius di algen pamodi N sta fokadu i N ta ben odja tudu. N ta torna ripiti nhos, ora ki N ta blokia algen, e fogu si vi, abo, abo bu sta fora ja, xan oi, xan oi si N ta podi li mesmu, kome mi di prublema bu ka dibi se li si, ka sin? Fogu dja N, dja N manda-l un kuza la, ka N ta ben, N ta ben, N ta ben kon organiza-s tudu. Kuze ki N kre fla nhos un kuza, ramu ki non produz frutu será kurtada i lansadu ao fogu do infernu. Ami N ka kontra es nau. Ami ora ki N blokiau é ka pamodi mi é kontra bo nau. So ki N ka kreu pertu di mi. Gentis, ami N ka kontra algen ki ta ben koba-m, ki ta ben insulta-m, ki ta ben traze-m. Pamodi mi N odja ki kanpanha, kanpanha di Nuias é un kanpanha fabrikadu. É ka ten verdadi. Purki tudu mundu dja odja Francisco komu un omi du povu. Ai es es ka kre aseta kuma es atxa es ki sta manda. Nton ami ka ta interesan si abo é apoianti di Nuias. Bu ka meste ben odja live li gentis. Nhos sai moku. Nhos blokian po mi nsa ta ben blokia nhos moku. Gentis, ami nsa fla nhos klaru. Nsa ben blokia nhos moku. Bu sabe pamodi? Pamodi nhos ka ta traze ninhun benefisiu. Ami nka sa ta, ami nkre ivolui. Ami nkre ba pa frenti. Ami nkre verdadi. Ami nkre onestidadi. Ami nka kre ben fika ta odja un prizidenti di Kanbra di Son Filipi ta ben toma puzison di un prizidenti di 200, más di 200 mil algen. Di un prizidenti ki pasa situason ki nunka pasadu un prizidenti na Kabu Verdi pasa. Gentis, u ki N sa fla nhos, kel ki algen sa ta pensa si ami dimokrata o ka dimokrata, N ta faze-u pergunta, Bu ta paga-m tilifoni? Bu ta paga-m internet? Bu ta paga-m nha tenpu? Nton, es pájina li é di meu. É ka TCV. Na TCV, nhos prende kel-li di un bes pa senpri. Ba TCV o a papia, bu TCV ta dexa-u papia. Tilivizon di povu. Tilivizon di Stadu. Stadu é povu. Tilivizon di Kabu Verdi ka ta da oportunidadi di bu papia, ka sin bu ta riklama es ka ta dexau. Nton ago na nha pajina di di meu, mi ki ta paga internet é di kel-li, tudu é mi ki ta paga. Para alén di kel ki sa ta parse na kuza li, mi ki ta paga. Tudu kel-li é mi ki ta paga. Nhos sabe kantu? Nhos sabe kantu tenpu ki N sta li si li? Nhos sabe kantu inerjia ki N sta tra? Nhos sabe kantu algen di noti ki ta txoma? Nhos sabe kantu mensajen ki N ta kuza? Anho nhos ta xinta, nhos ta oi live, nhos ta ben da ordi. Bu paga algun sentavu li? Nton, pur isu N ta fla-u, es kanal é skluzivu Francisco Carvalho. N ka meste el e sa toma-l propi. Es kanal li é di Francisco Carvalho, skluzivamenti, di li ti Primeru-Ministru. E ora di Primeru Ministru, tomara Deus ki es panha kel kanal li, es mete-l na prugrama di Stadu di Kabu Verdi, di Guvernu, pamodi é li ki povu sa ta ben alimenta speransa, kumunikason entri diáspora i diásporas i Kabu Verdi. Kel é ka kanal di da ku tornu, é ka kanal di ben koba, é ka kanal di ben briga, é ka kanal di ben mostra minina bunita. Nunka nhos oia alkua, nunka nhos oia nada. Mi N ta fala desdi muitu tenpu. Anhos é gosi ki nhos ben sigi-m. É mais di 15 anu di kareira ta ben voluntáriu, tudu na nha kusta. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, djentis, nhos obi, pur isu ki N ta fla kada un di nhos li, i Nuias ka ten perfil di prizidenti di PAICV, purki el é visi-prizidenti na mandatu di di Janira i tanben ku Rui Semedo, 4 anu. El, na 4 anu, e abandona PAICV. Un omi ki ta abandona se kaza, e ka ten direitu a entra se kaza. Un omi ki abandona ses fidju, e ka ten direitu di poi ordi dentru di kaza, purki el é visi prizidenti di PAICV. E abandona Francisco, e abandona Praia, e abandona militantis, e abandona OMCV, e abandona JPAI, e abandona tudu prugrama, strutura i orgonograma di partidu kai. PAICV sta na txon. I un koiza, kofri di PAICV é ton pobri ki prizidenti di PAICV nunka ben Merka ben vizita se militanti. Kel é pior mandatu di PAICV ki N oia en todos os tenpu. Kantu Janira staba, Janira traze, nu es binha ku Janira, Janira traze, el, N ka, djenti, N ka sabe papia ki dimás nau. N sa ta ben pripara otu kuza. Kantu Janira staba, kantu Janira era prizidenti di PSB, e karega 3, 4, 5 algen e traze kel Merka. PSB, 4 anu di mandatu, nunka ben pa Merka, nha jenti. Kel é pa txora, pa, kel é pa da ataki. Ten militanti di PSB nunka konxe se prizidenti. Kel-la ki nu ia konxe PSB. Abo é visi-prizidenti. Kel é komédia propi, kel é xuxadera. Un visi prizidenti nunka enkontra ku se militanti na Merka. I militanti di PAICV é ka algen di Fogu nau, é algen di tudu Kabu Verdi. Na Merka li ten algen di Son Visenti, ten algen di Fogu, ten algen di Brava, ten algen di Maio, ten algen di Son Nikolau, ten algen di Santu Anton, ten di Bovista, ten di Sal, ten di Santiagu. Ten militanti di tudu ilha li. Nuias nunka ke ben Merka. Ke ben komu prizidenti di Kanbra, nunka e ben komu visi-prizidenti. El nunka e vizita militantis di PAICV na Merka. Agora e keli ki nhos kre pa ben ser prizidenti di PAICV? Gentis, é triste e lamentável. Kel-li, pa ke Gentis, el-li, e, ah, Konsilian, dexa-l, dexa-l kanta ben di bes. I dispôs, algen ki sa ta ben nha pájina pa ben insulta-m, bu sa da tiru na ventu. Alex é ka kandidatu. Abo, si bu ka gosta di es pájina, bu ka gosta di es mensaji, si bu ka gosta di verdadi, ami N ka ten nada di faze ku bo men. Ami, ami N ka responsável pa bus tormentu. Ami N ka responsável pa bus frustrason. Ami N ka responsável pa bu, pa bu falta di konhisimentu. Ami kel-li ka nha, ami N ta pasa informason. Ami N ka sa faze-u intende, N ka sa briga ku bo pa N faze-u intende i konprende. Kel-li é bo ki ta faze. Si bu ta atxa ki es kanal li é un kanal ki ka bali, sai di li. E ta pô-u, e ta pô-u da AVC. E ta pô-u duenti. E ta pô-u xatiadu. E ta pô-u iritadu, e ta pô-u, e ta pô-u nen, nen pa-u deta ku bu mudjer si for prisizu, pamodi bu ta deta ku tormentu na kabésa sen nisisidadi. Abo bu ta odja un kuza ki ka ta interesa-u, pa-u fika ta insulta. Sima Trump fla, If, é mo ki Trump fla, Trump fla si, If you don't like here, to be here, go back. When you wanna come, you come. Gentis, es kanal li é kanal pa suporta salvador di Cabo Verde Francisco Carvalho. É só kel-li. Agora ka nhos ben manda na nha programa. Kuzê ki N kre fla nhos li é un kanal pa tudu algen ki é Francisco Carvalho pa ben alimenta, pa nu en inkontra, pa traze projetu. I xa na nhos novidadi, Francisco sa ta ben live di li poku dias. N sa ta ben, N sa ta organiza pa Francisco ben live, ok? Francisco sa ta ben live, gentis. Nhos sa ta obi? Ma live ki Francisco sa ta ben É pa-l ben papia ku povu, é ka pa-l ben papia ku mi, nau. N ta tene tilifoni, algen ta txoma, ta papia diretamenti ku Francisku. Nhos sta priparadu, jenti? Dja nhos sta priparadu? Si nhos sta priparadu, nhos ta dedu pa altura pa Francisku fika inda más ku vontadi di ben, pamodi el tene grandi enkontru ku kel tudu povu ki ta sta li. Gentis, si nhos kre, nhos da dedu pa altura, nhos pô-l Tudu pa nu ben resebe Francisco Carvalho. N ta tene 4 linha di tilifoni. Kel 4 linha di tilifoni é so pa Francisco. Nhos ta txoma, N ta poi, Francisco ta obi, el ta papia ku bo. Dispos kel otu algen ta txoma, el ta papia ku bo. Si nhos kre dos ta papia, kuzê ki ta faze? Pamodi Francisco é di povu. Nu meste Francisco. Nos kriansa, nos mininus ki nase na stranjeru meste Francisco pa ser kabuverdianu. Si kre Trump, Trump diportau, es sabe ki bu ten un trabadju na Kabu Verdi. Kila ki é Francisco. Por enkuantu ki guvernu di Kabu Verdi ka tene soluson, Francisco tene soluson. Es ta flau, ba faze bifana, ba faze perna galinha, pega vara bu a piska, toma formason di artezanatu, formason di eletricista, di kanalizador, kondutor di karu. Nu ten tudu dentru di Kabu Verdi. O Kabu Verdi ten kondisons di vive. Ka, ka nhos ten medu ba Kabu Verdi, ma go ku kes, ku kes bandidus li ka ta da pa ba Kabu Verdi. É só ku Francisco. E Francisco, ora ki ganha, Trump ta konvida-l. N ten serteza ki Trump ta konvida Francisco pa ben papia ku el. Sabe pamodi? Pamodi el ta odja un omi desenti. Un omi desenti. Ki ora ki Trump fla sin, N sta da-u 20 milhon pa bu faze kel-li, Francisco ta faze kel kaba ta apresental ali mas 50 milhon e ta faze keli ah nu kre pa avion di merka ba voa pode ben welcome nu kre pa barku di merka ba no welcome pamodi kuze pamodi Francisco ka ta sta na sistema Francisco é kel omi ki sta djuntu ku povu por isso ki N ta fla tudu algen nes pajina li anos nu debe kontinua ta sunha ka nu dexa kes algen li ben tadjau bu sonhu porque koza mas spesial ku ten na bo é bu pesoa. Si nunka bu valorizadu, repara, es ta mata kabesa pa pa Zé Maria Neves, pa Cristina, pa Filu, pa Júlio Correia, pa Nuias. Ago N ta fla-s go, pamó ki nhos ka ten nhos kanal? Pamó ki nhos ka ten prugrama? Pamó ki nhos ka ten nhos ajenda? Pamodi ki nhos ta ben entra dentu di nos kanal, dentu di nos prugrama, dentu di nos movimentu Francisco Carvalho pa nhos ben perturba? Anhos é perturbadores. Anhos nhos sta perturbadus. E nhos repara, aes es sa ta ben entra dentu di prugrama ki anos nu ta kria, ki anos nu kria, ki nu ta sta li. Pamodi txeu algen ta txoma-m ta fla, Alex, ki ora ki é prugrama? É úniku ki izisti. Nhos sabe pamodi? É pamodi Francisco. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos? N ta ben ku otu live ki manhan é otu notísia ki N ta torna traze des kanpanha, purki Francisco Carvalho sa ta ben pa Voz di Povo, el sa ta ben papia. Ninhun dirigente, não, Trump também convida. Pamodi ki Trump ka convida? El toma poder, africano quando ele toma poder. É pamodi bandidos, eles são bandidos. Trump ka meste nos, nos presidente, Trump meste. Kuzê ki José Maria Neves tem fazer? Nem na Cabo Verde que se sirve quando tá na América. Nunca aquele. Bandidos é alguém de sistema. Bandidos é alguém de sistema. E eles entendem. Gente, ainda para para ali, para o vídeo que fica mais longo. Nós compartilha para Nuias toma vergonha na rosto. Nuias, abo é vice-presidente de PICV. Abo é que Francisco que é que vice-presidente, nem Francisco é um simples militante de PICV. É que tem nenhum cargo se que é presidente de Câmara. E também que os outros candidatos que tem num, que ele é um é deputado, que é deputado, ele é deputado, mas ele se, ele é próprio. Ele é deputado, que ele outro escapa, que, que ninguém que está para lá cá. Então, bom, a bom é presidente de PICV, mas só custa na fim. A boa está na fim. Agora, nós hoje, um coisa antes termina. Nuias fazer um comunicado. Nós é bom Nuias tem problema grave com seu entendimento. Nuias que se percebe nada. Para modo de ganância. A mim que se não onde saber. Mas, para destino direto é que saber. Nós hoje, eu fazia um comunicado e falei assim, caso o Rui Semedo não vai avançar, eu vou avançar. Quer dizer, se Rui Semedo, nós entendemos, se Rui Semedo se te avançava, ele é que estava. Então há uma condição assim, né? Aquela condição é demonstra que você está preparado e você tem perfil para presidente do PICV. Se Rui Semedo se tababa para concorrer para presidente do PICV, não ia se catababa, ele ficava lá parado. Sim, está vice-presidente. Ele catababa em nenhum lugar. Como o Rui Semedo que está bem, está bem. Então a boca está com amor a PICV. A boca tem nada de uma PICV próprio. Para nós, isso é claro. Isso é claro. A boca fala que caso o Rui Semedo não vai avançar, eu vou avançar. O que é que isso significa? Por isso que me facado não ia que tem perfil de presidente de Câmara e presidente de PAICV. Agora, é um bom presidente de Câmara de São Filipe, para modo Ulisses, ele faz parceria com Ulisses, ele junta com Ulisses, ele unifica com Ulisses, ele fica com o MPD. Ele é vice-presidente de PICV e junta junto com Ulisses e tive tudo que as condições de trabalho dentro de São Filipe. Que ele é que vice-presidente, não é, o maior vice-presidente que existe em todos os tempos. A bobo junta junto com Ulisses, vice-presidente. A bobo nem se é um presidente de Câmara qualquer, entende? A bobo vice-presidente de PAICV, bo junta com Ulisses para botar tudo que os benefícios 56% que budado. Botar acha que ele é correto? A boi, não é, a boi pilão de vice-presidente próprio. Não, vou ali próprio. A boa tá fazer parceria com o inimigo. Bota abandona Francisco. A boa abandona Francisco. A boa deixa Francisco riba de problema. Francisco Rui é de Câmara de Boa, que é boi presidente, vice-presidente. Que ele é grave, man. Que ele é coisa mais grave que não é. E não te usa esse termo ali. Mas espera, pô, Francisco tem que começar papi, Francisco tem que começar confronto, Francisco é manso, Francisco é educado, Francisco é calmo, demais. Mas, gente, Francisco tem que começar papi. Para fazer, para isso, Francisco perguntou a hora que vem, caminho para Francisco. A boa PICV judeu, canto, Ulisses Correia do embarco. Para não ouvir o que você está falando. Também, para nós fazer, que ele nós toma nota para nós fazer Francisco a hora que vem live. Francisco, e vice-presidente de PAICV, quando foi congelado tudo que os projetos que tinhas, tudo que os orçamentos que que e falou, aprovado, que é mercado de peixe, e tudo que as gente, Ulisses ficha tudo coisa, corta a relação com a Câmara. E vice-presidente de PAICV, baixinha para fazer encontro entre o Boco e o Ulisses Correia Silva. Não, tem que responder. Para modo, o importante é verdade. PAICV ta midjora ku verdadi, ku mintira e ka ta anda ninhun kau, e ta fika nkadjadu i ntupidu. É kela ki é soluson. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. N sa ben odja vídiu i kes algen ki konporta mal, es ten ki tra tradu. N pode tra nhos na meiu di live, ma N ta da oportunidadi. N ta ba djobe, N ta spera ki nhos ta nhos ta konporta di midjór manera pusível, purke es kanal li é pa Francisco Carvalho. Si nhos kre manda na nhos kanal, nhos ba kria di nhos. Si nhos kre ben manda li, nhos kria di nhos. Nhos poi nomi Nuias ô Son Filipi ô visi-prizidenti ô u ki for. Ma kel-li é di Francisco Carvalho y Amilcar Cabral di Cabo Verde. Nton, un beju grandi, gentis. Txau, txau. Deus ku nos. Nhos konpartilha es live li. Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau, txau, txau.